Lolotonga pē ʻetau talitali, ʻoku ʻosi ʻave ʻetau bar. It's a cash bar. Obviously, some of you have already found that out. We're just waiting for our guest table to be seated, and then we will start our program. Thank you for your patience. Sipone Kalanivalu. If Makeleta is in the house, can you please make your way forward before we start? DJ, kātaki taʻe mai pē foʻi fasi ʻe taha mo e maumau, ka tau toki kamata. Mālō. Ko e kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga, ke tau talitali ʻa e fefine ʻoʻona e ʻaho. Ko Mele Liumeinataua ʻa Queen Sālote Tevi. Mālō. Tau fakahoko ʻaki ʻene meʻa mai he hiva ʻa Makeleta ko e mokopuna ʻo ʻIsileli mo Melesa ʻUluilakepa. Mālō. Folofola ko e kamataʻanga. Taha mo e Mou toe pasipasi mai e fefine faiako. Mālō. Ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, mou meʻa hifo ki lalo. Mālō. Fakatapu atu kia ʻIlima, Lady Tuʻivakanō, mo kimoutolu hono kotoa. Kae ʻatā mo au ke u fakataukei atu ʻetau polokalama ki he efiafi ni. Ko hoku hingoa ko Lineni, pea ko au te u fai fatongia he efiafi ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole naʻa ʻi ai ha lea ʻe ʻikai feʻunga mo hoʻomou vakai, ka mou fakamolemoleʻi au. Pea ʻe fakahoko fakatonga pē mo fakapālangi ʻetau MC ki he efiafi ni. Te u ʻuluaki kamata pē mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e fale ni kātaki. ʻOku tapu ʻa e ifi, pe ko e vape, ʻi fale ni, naʻa trigger ʻa e smoke alarm ʻi fale ni. Kapau te mou maʻu tapaka pe vape, ʻoku ʻatā ʻa e tafaʻaki mataʻu ki kō, through the glass doors. ʻOku ngofua ai ʻa e maʻu tapaka mo e vape. ʻIkai ngofua ke toʻo ha kava mālohi ki tuʻa pe ko ha meʻakai. Meʻatokoni. Ka ai ha fakatuʻutāmaki lolotonga ʻetau polokalama, ko e emergency exits, ʻa e ongo matapā lalahi, the glass doors behind you, ʻoku ʻasi pē ai exit, ke tau lava atu ki tuʻa in case of an emergency. For our restrooms, they are available ʻi he matapā ʻuhu mai pē on the left, pea mo ʻeku toʻomataʻu next to the bar. Ko ʻetau pā ʻoku ava, and it's a cash bar only. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē ʻo e fale ko eni, kātaki ke tau fai ki ai. Ko e polokalama, ko ʻetau polokalama ki he efiafi ni, ʻoku ou kole ke meʻa mai e Faifekau Pule ʻo ʻŌtāhuhu, ʻofa ki he Laumālie Māʻoniʻoni, Father Lui Tuʻilotolava, ke fakaava ʻaki ʻetau kātoanga ʻa e lotu fakaava. Mālō. Tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Fiefia ko e fiefia ʻemau moʻui ʻa e faingamālie pehē ni, ke ʻomi kimautolu mei he ngaahi feituʻu kehekehe, ke mau fakamoʻoni hoʻo ʻofa kuo fai ki he faʻē ko eni. Mau kole muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai muʻa ʻo tataki ʻa e ngāue kāfakafa ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko, pea tuku ke mau fiefia ke tala ai pē langilangi ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō Lui. Ko ʻetau polokalama hoko, ʻoku ou kole atu ki he tokotaha ʻoku ne fai lea talitali, ke lava mai ʻa Simione Tēvī ke fai fatongia ko ia. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ē kia Suponei mo houʻeiki. Tapu heni kia ʻIloa ʻIpangai Tuineau mo haʻa faifekau. Tulou ē pea mo e faʻē ko e kui, ko e mehikitanga, pea ko e toe pē. Mele Liumeinataua, Kuini Sālote Tēvī, mo e ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē ʻoku tau kau he maʻalali, he fiefia, he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene moʻui. Tau lave monūʻia ʻi he houa ka ko e fakakoloa. Fakatapu ange fāmili Tēvī, kātoa mei Vavaʻu, fai mai pē ki Ngeleʻia ʻo aʻu ki Nukuʻalofa ʻi Nofoʻoa ai. Fāmili ʻo Fonuku, mei Kolomotuʻa fai atu ai pē ki ʻAhau, ʻalu hake ai pē ki Muʻa mo Lapaha. Fakatapu heni kia ʻEliki. ʻOku ʻiloa ko Tony King. Ko ʻEliki Tēvī, ko e toe tokotaha pē ia ʻi heʻemau ngaahi tamai ʻoku ne kei maʻu pē ʻa e malava moʻui. Tony mo e ngaahi tamai kotoa pē ʻoku tau kau he fiefia he ʻaho. Tapu heni kau folau kotoa pē ʻoku nau lava mai mei tuʻapuleʻanga. Hau atu e fakatapu ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua, mo ʻetau fānau, pea talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Pea tuku pē muʻa ke u fiefia, kuo fakakakato e fatongia, he ʻoku ʻeiki ʻa e fekau ia, ka ʻoku tuʻa ʻa e sino ni. Talitali fiefia kimoutolu e fāmili, kāinga ʻofa kotoa pē, maheni, mo lava mai, mo fakafaingamālieʻi homou taimi, ka tau kau fakataha he fiefia, he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ʻoku fai. Siʻi Mele Tēvī, ko e toe pē. Ko e fiefia ʻo e ʻaho ko eni ke talitali kimoutolu he fakaʻataʻatā homou taimi, ke tau kau ʻi he fiefia. ʻIkai ke u maʻu ha lea ʻoku feʻunga ke talitali ʻaki kimoutolu. ʻI he huafa pē ʻo e ʻOtua, talitali ʻaki kimoutolu ʻo mou lava mai ke tau kau fakataha he fiefia. ʻOtua ʻofa atu. Mālō Simione. God is good. All the time. Thank you. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa fiefia, meʻa lahi, ka ko e tuku fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻEiki mo e ʻofa ʻene moʻui fakaʻaho. So, for further ado, we have now come to the blessing, formal part of the birthday. I would like to invite Father Niuselu Finau and Father Vakaloa Manu, ko e ongo faifekau tauhi eni ʻa Mele, naʻa ne loto pē ke haʻu ʻo tāpuakiʻi ia he ʻaho ni. Pea te u tuku atu e faingamālie ko ia kiate kimoua. Mālō. Kole pē ke u toʻo atu he tuʻa ʻo e ʻulumotuʻa. Pea tā, pea mo e siasi, ke fai hono fatongia. ʻO ke ʻuluaki fatongia ia he kātoanga mahuʻinga ʻo e efiafi ni. Ko e kātoanga ʻohomohe. Ko e Misa, pe ko e feohiʻanga māʻoniʻoni. He teʻeki ke tau kamata, ʻoku ou kole ki he kau hiva ʻa e siasi, mou kātaki ʻo meʻa mai ki he tuʻa ʻo e faitā, kae kamata ʻa e ouau lotu ʻo e efiafi ni. all, I would like to acknowledge the presence of the Almighty God, the Father and the Son and the Holy Spirit. Secondly, I would like to acknowledge the presence of ʻIlima and Lady Tuʻivānoa. On behalf of the Vicar of the Parochial District of Laumālie Māʻoniʻoni, Reverend Father Louis, I extend a heartfelt welcome to each and every one of you who have gathered with us today, especially the head of the family, the fahu, the priest, the church leaders, family and friends. Your presence honors our celebration and brings great joy to the family. Today is a day of thanksgiving, a time to give glory to God for Mele's life of faith, service, and love. She has been blessing not only to her family and church, but to all who knows her. As we begin this blessed occasion, we will first partake in the Holy Communion, giving thanks to our Lord for his goodness and grace upon Mele's life through these 90 wonderful years. May God's blessing be upon us all as we celebrate this special milestone together. Ke tau fakaava e kātoanga faiʻaho. ʻO Mele Meinatava ʻo Kuini Sālote. ʻAki ʻa e himi 474, Tesipela veesi ʻuluaki, pea mou hiva hokohoko mai ʻa e veesi ʻe tolu. ʻOku tauhi ʻa Sihova ʻo ia au he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa ʻo ia au he ʻofa. Te ne kumi hoku hala poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga ʻo ia au he ʻofa. Te tau kamata e feinga lotu feohiʻanga māʻoniʻoni, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki ko hotau ʻOtua, kiate kinautolu kotoa pē ʻoku tafoki moʻoni kiate ia ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, ʻoku ne angatonu mo moʻoni, pea te ne fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, mo fakamaʻa kitautolu mei he taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Naʻe folofola ʻa Sīsū ʻo pehē, ʻOku pehē ʻa e fiefia ʻi he ʻao ʻo e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi he fakatomala ha angahala ʻe toko taha. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u fakafiemālieʻi ʻa kimoutolu. Kuo talaʻofa ʻe he ʻOtua ʻa e fakamolemole ʻo e ngaahi angahala kiate kinautolu kotoa pē ʻoku fakatomala moʻoni, ke nau tafoki kiate ia he tui moʻoni, ke nau maʻu ʻa e fakamolemole ko ia. Ke tau fakalongolongo siʻi ʻo fakakaukau ki heʻetau ngaahi tōnounou kotoa pē, ʻetau ngaahi taʻefakamolemole kotoa pē, ʻio, ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Ke tau lotu ʻo vete ʻetau ngaahi angahala. Tau lea fakataha. ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa, kuo mau fai angahala ki hoʻo ʻAfio, ʻi heʻemau moʻui, ʻi heʻemau fakakaukau, ʻi heʻemau lea, pea ʻi heʻemau ngaahi ngāue. Kuo mau fai ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai, pea kuo mau fai ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Ko ia, ko e mautolu. Ko ia, ko e ʻAfiona. Fakamolemole kimautolu koeʻuhi ko homau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Ke fakafou ai ʻemau moʻui ʻi he nāunau ʻo ho huafa. ʻĒmeni. ʻI he kolosi ʻo Kalaisi, ʻi he hoko mai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, ʻi he fakamolemoleʻi mo ne fakatauʻatāina ʻa kimoutolu, ke mou ʻilo kuo fai hoʻomou fakamolemole ʻa pea ke mou fiemālie ai. Ka tauange ke tokoniʻi kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻaki ʻene angalelei kotoa pē, pea tauhi ai kimoutolu ki he moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ke tataki hotau loto ʻe he melino ʻo Kalaisi. Veesi huluhulu, ʻĪsaia 66, veesi 13. ʻO hangē ko e tokotaha ʻoku fakafiemālie lahi ki ai ʻene faʻē, ʻe pehē ʻeku fakafiemālie kiate koe, pea ʻe fakafiemālieʻi ʻa kimoutolu ʻi Selusalema. Ko e lotu ʻo e ʻaho, ke tau lotu. ʻE ʻAngaʻofa lahi, ko e tauhi kimautolu ʻoku lahi, pea mo e ʻoku atu, ʻo hangē tofu ko e ʻofa ʻa e faʻē haʻane tamai. Akoʻi mai kimautolu, mahuʻingaʻia he ʻofa ʻa e faʻē. He ko e ʻofa ko ia, ko e sīpinga tonu ia ʻa hoʻo kelesi, ke mau kaungā ongoʻi ai ʻa e loloto hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Folofola, ʻe lau ko e lēsoni maʻa e Mele, fefine Pefitei ʻo e ʻaho, ko hono kaveinga mo hono uho, ko e ʻofa ʻa e faʻē. Pā mavava ʻa e ngaahi langi, pea tomeʻe ʻa māmani. Hiki tuē ʻa e ngaahi moʻunga, he kuo fakamānava hake ʻe Sihova hono kakai. ʻOku ne fakaʻatuʻi siʻene kau taʻeliekina. Ka ʻoku pehē ʻe Saione, kuo liʻaki au ʻe Sihova, pea kuo ngalo au ʻia ʻAtonai. ʻE mangalo koā ʻi ha finemotuʻa ʻene tamasiʻi kei huhu, ke ʻoua te ne fakaʻatuʻi ʻa e tama ʻa hono manava? Tala atu, ka ne mangalo ʻa e faʻahinga ko ia, ka ʻe ʻikai mangalo koe ʻiate au. Vakai, kuo tā koe ʻi hoku ʻaofinima, mo feʻao maʻu ai pē mo au ʻi ho ngaahi ʻā. Fanongo ki he folofola ʻa e Laumālie ki hono siasi. Hoko atu ʻo tāpuakiʻi ʻa e sākalameniti ʻo e fefine faiʻaho ʻo e ʻaho ko eni. Tamai Māfimafi ʻa e ʻAfiona, nāunau mo fakafetaʻi fua pē, ʻi he pō kimuʻa, ʻi he foaki ʻene moʻui ke pekia, ʻa e toʻu ʻo Sīsū Kalaisi ʻa e mā, ʻo ne fakafetaʻi kiate koe, Pakipaki ʻo ʻoange ki heʻene kau ākonga ʻo ne pehē, Mele, toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni ʻa ia kuo foaki koeʻuhi ko koe mo kimoutolu, fai eni ke fakamanatu kiate au. Hili ʻa e mohe, naʻa ne toʻo ʻa e ipu, hili ʻene fakafetaʻi, naʻa ne ʻoange kiate kinautolu ʻo ne pehē, Mou inu eni kotoa pē, ko hoku taʻataʻa eni ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia kuo lilingi koeʻuhi ko kimoutolu mo e tokolahi, ke fakamolemole ʻa e ngaahi angahala. Fai eni ko e fakamanatu kiate au ʻi hoʻomou faʻa inu ia. Ko ia ʻe ʻOtua ʻaloʻofa, mau manatua hoʻo ngaahi ʻaloʻofa fungani, mau ʻinasi ai ʻia Kalaisi, ʻi heʻene mamahi, ʻene pekia, ʻene toetuʻu mo ʻene hāʻele hake, mo ʻemau ʻamanaki lelei ki heʻene hāʻele mai ʻi ho nāunau, mau kātoangaʻi fiefia homau fakahaofi ʻi he mā ko eni ʻo e moʻui, pea mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Hanga ʻe he fofonga ʻaloʻofa mai ki heʻemau feilaulau mo fakafetaʻi ʻoku mau hapai atu ni ʻia Kalaisi ko homau taulaʻeiki lahi. Tuku ki ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko ʻa e meʻaʻofa ko eni, ʻa e mā mo e uaine ni, ko e sino ia mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, fakafonu ai ʻi he kelesi mo e mālohi ʻo e Laumālie, fakafoʻou ai ʻemau moʻui ki he ngāue ʻa ho puleʻanga. Mo ʻemau kau fakataha mo Kalaisi mo kinautolu ʻoku tutuʻu fakataha ʻi ho ʻao ʻi māmani mo hēvani, mau hū kiate koe ʻOtua ʻaki ʻa e ngaahi hiva fakahikihiki ʻoku taʻengata ʻo pehē. Hangē ko e akoʻi kitautolu ki ai ʻe hotau ʻEiki ke tau lotu ʻo pehē. Mele ʻoku tau pakipaki kaimāni, tau fenāʻasiʻaki ai ʻi he sino ʻo Kalaisi. Mele, ʻunuʻunu mai ʻo maʻu e sino mo e taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he fakamanatu naʻe pekia ai ia maʻatautolu, fakafonu ai hotau loto ʻiate ia ʻi he tui mo e fakafetaʻi. Kole atu ki he kau faifekau mo e kau taulaʻeiki kotoa pē ʻoku mou meʻa ʻi fale ni, mou kātaki ʻo meʻa mai ke tau fai ʻa e lotu tāpuaki ʻo Mele. Mele Liu mei Nataua ʻo Kuini Sālote Tēvita. Kātoa e kau faifekau, mou meʻa mai. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo ʻaloʻofa, ko e ʻaho fakakoloa, ko e ʻaho ne taʻeʻiloa, ko e ʻaho naʻa mau ʻamanaki mo teuteu ki ai, pea ʻoku fakahoko ia ʻe he ʻAfiona. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau fakatahataha mai ai he ʻaho ko eni. Meʻa mai ʻa e houʻeiki, meʻa mai ʻa e kau faifekau mo e kau taulaʻeiki. Mau fakatahataha mai mo e fāmili hono kotoa pē, ke mau pikinima fakataha ʻo lotu atu ki hoʻo ʻAfio. Hoʻo ʻofa hokohoko ʻaho, pō mo e ʻaho, ʻi he taʻu ʻe 90 mālō. Ko e ʻofa lahi ia. Ko e tāpuaki lahi ia. Ko e koloa lahi ia. Ko e fakakolōlia lahi ia. Ko e fakakelesi māʻoniʻoni lahi ia. Ko e meʻa ia ʻoku mau tefua ai he fale ni. Houngaʻia ki he fāmili Tēvita. Houngaʻia kia Kamoto mo kimautolu hono kotoa. Ko ʻemau ʻi heni, ke mau hiki e feinga laulau e fakafetaʻi mo e fakamālō. Mālō Sihova hoʻo ʻofa. ʻIkai te ke lau. ʻOku tatau pē hoʻo ʻofa ki he fofonga kotoa pē. ʻO pau naʻa ke nofo ʻafio ʻo lau kovi, heʻikai moʻo kimautolu ʻa e houa. Kae ʻofa ʻa e ʻAfiona hoʻo tataki kimautolu. Hokohoko ā taʻu ʻe 90. ʻOku mau fakafetaʻi atu ai ki hoʻo ʻAfio. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo kau mo kimautolu. Hāʻele mai Laumālie ʻo fakalahi mai mo ha toe taʻu. Tokoni mai ʻa e ʻEiki, tāpuekina ʻa e faʻē ko eni ʻo fakatatau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Ko homau koloa ia ʻa e siasi ʻi he efiafi ko eni. ʻA ʻemau mahuʻingaʻia ke fakahoungaʻi ʻa hoʻo ʻofa, ko e koloa mahuʻinga ia maʻa kimautolu. Mau kole kotoa e ngaahi mālohi ni ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou kātaki ʻo liʻinima. Mele, mau tākai ai koe ʻi ho loto tapu. ʻE hāʻele ʻa koe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakakakato ʻene palōmesi. Tulou. Pea ne fakakakato ʻa e ʻamanaki lelei ki he moʻui he kahaʻu. Pea ne fakaivia koe, mo fakakoloa koe, mo fakamonūʻia koe. ʻE hokohoko atu hoʻo fononga. Tauhi koe. Tauhi ho fale. Tatau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. ʻEiki, fakahoko atu e meʻaʻofa ʻa e kolosi ʻa e siasi mo e kolosi ʻo e ngāue. Maua mo Mele naʻa mau ngāue pē he lautohi. Ma ʻalu hake ai he meʻa ʻa e siasi. Pea nau nofo pē ʻo ngaahi meʻa. Ko e koula ē, ngaahi ʻaki e tafaʻaki ko e ʻakau. Ngaahi pē ia mei he ngaahi meʻa ʻi he art, ʻa e ngaahi evangelist, ko e hono kahoa ko e koula mo ia. Tulou, ko e fakamanatu ʻo Pāta Teki Sunipa. Pea ko e taʻahine ʻene siʻi hono kolosi. Ko e kolosi ia ki he tēpile, taimi ʻoku fai ai hoʻo lotu. Ngaahi ia pē meʻa ia he nima ʻo e faifekau. Ko ia ʻoku ʻoatu mo e kolosi ko eni Mele, ko e kolosi lahi eni ʻe taha. ʻOku hanga mai ke maʻu ai pē mo ha tā. ʻIkai ke ngata ai ka ʻoku teka mai ai pē mo e kiʻi veʻe teka. Naʻa ʻaonga pē. Mālō. Mou kātaki, ʻosi e polokalama ke fakahoko ʻa e tuku tāpuaki, ka mou kātaki meʻa ki lalo ʻe toki fakakakato kotoa pē ia hili ʻa e lea fakamālō ʻulumotuʻa fai ki heʻetau kelesi. Mālō. Fakamālō atu ki he faifekau ʻi he fatongia ʻo e tāpuaki ʻo e taʻahine faiʻaho ʻi he ʻaho ni. Our next item on our agenda, we will be moving now to the blowing of her birthday cake. So, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Mele Liu mei Natava, ʻa Queen Sālote Tevi, mo ʻene fuʻu ongo fakafeʻao, these two beautiful ladies who have been willing to come and escort Aunty Mele, ʻAna Kamoto Vea, pea mo Halavai Kamoto Hola. Ko e ongo tamaiki ʻa e faʻētangata ʻa Mele, pea mau fakamālō lahi ʻi hoʻomou loto tō ke mou haʻu ʻo fakahikihiki ʻa Mele he ʻaho ni. Te tau lava leva ki he ouau ʻo e keke. Taaʻi mai ha foʻi fasi, DJ, kātaki. He's my brother's son, this one. Auntie Mele is now introducing her oldest grandson, Francis, who will help blow her birthday cake. Ready? Ready? One, two, three. Yes! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life. Hip, hip. Hip, hip. Tiger. Mālō, mālō. DJ, he lolotonga ko eni ke ke kātaki ʻo tā mai ha ngaahi foʻi fasi. Kae meʻa mai ʻa Mele ki heʻene sea fakalāngilangi, pea fakaafeʻi leva kātaki ko e tēpile pē ʻene fanga tokoua, tēpile fika ua, pea mo Katolika Mani, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke mou tā, pea mo e tēpile muʻa, pea mo Mele Tevi, mo e fānau, mo e fanga mokopuna. Ko kitautolu ē te tau toki tā he ʻosi ʻa e formalities. But I'd just like to invite the VIP table from the front, Lady Robin, Ilimalei and Sibone. Table 2, Mele Lahi's sisters and Katolika Mani, and I'd like to invite you to join that photo as well, and Mele Sa. And the faifekaus, sorry, also, the faifekaus, and the rest of us will take our family photos after. Thank you, DJ. Kātaki DJ, tātā mai pē ko e fasi. Siasi. We've just got a couple more photos and then we'll move on to the next program. Mālō. Fakaafeʻi heni e fāmili Heletā mo e fāmili ʻo Tēvita Tātaki, ke mou lava mai ʻo fai tā mo Mele. Ko ʻene lava pē ʻa e faitā ko eni ʻo fakaafeʻi ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Sōnuku, ʻo ka mo ke mou lava mai ʻi Tātaki. Fānau mo e fanga mokopuna ʻo Sōnuku, ka moto, mou lava mai. Naua ia, ka tau hoko atu ʻetau polokalama. Lava mai kau taupotu, kau Uelingatoni, kātaki. Lava mai vaka mei ʻAhau, kātaki, ka tau hokohoko mai. Kātaki ʻEvalini, Lolini, ʻEleni, Moli, mo e fānau, kātaki ko e kātaki. Raina and Foru, this is your time, please. Ray and Foru. Kātaki lava ngaahi fāmili mīkilaki. Kātaki, we still have time before dinner, so faingamālie pē faitā. Lava ngaahi fāmili mīkilaki. Kei faingamālie pē ʻa e taimi before dinner. So, mau sai ke lava e faitā he faingamālie ko eni ʻetau kei maʻu. Kae tātā mai pē DJ kātaki. This is your opportunity for a photo. Any of Raymond's family, this is your opportunity. Mālō, everyone, thank you for the opportunity. Fakamolemole pē ʻIlima, Lady Tuʻivakanō mo Sipone, mo e haʻa faifekau, he ngali fakalōloa, but just giving an opportunity for all our family and friends to have photos with Mele today. Moving on in our program, dinner is not served till 6 o'clock. So, in this point of time, I would like to invite the program speeches, which is the speech from Mele Tevi's father's side and Mele Tevi's mother's side. So we will run those speeches now, and hopefully by then dinner will be ready and we will be served. Meanwhile, drink cheerfully, sensibly, while we invite the person who is speaking on behalf of the Tevi family ke lava mai ki muʻa. Kātaki fakamolemole fakaafeʻi eni e tokotaha ʻoku lea, fai ai lea mei he faʻahi ʻo e fāmili Tevi, kātaki ke lava mai. Mālō. Mou pasipasiʻi mai ko Mele Tevi ni ʻoku pasipasiʻi atu mo talitali fiefia ʻa ia ʻoku fai e lea mei he fāmili Tevi. Mālō. Mou pasipasiʻi mai ʻa Sālote, mālō. Tulou. Tulou atu kau hao hake. ʻI he maʻalali ʻo e ʻaho mo hono fakakoloa. Tapu atu Siponei. Fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu atu Heletāulo ʻo e ʻOtu Felenite. Kamoto mo Haʻa Tauifonua. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau naʻe ʻoʻona e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni mo Haʻa Taulaʻeiki. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa. Tapu atu ki he fahu. ʻO e kaunanga ʻoku ʻoʻona e ʻaho mo e ouau ʻo e ʻaho ni. Ko e tumutumu ʻo e fakatapu, ko e ʻAfio ʻa Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Fakakau atu ki ai ʻa e kaunanga ʻoku ʻoʻona ʻa e taʻu 90 mālō, ko Mele Liumeinataua ʻa Kuini Sālote Tēvī. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e lea mo e fakahohaʻa pea mei he fāmili Tēvī. Fakamolemole atu Kamoto. ʻOku ʻi ai pē tokotaha totonu ke ne tongi e fatongia. Ka koeʻuhi ko e nofo, ko e nofo pē ʻa fānau. Pea ʻoku tahi mei hē, vai mei hē. Pea kuo pau ke tuʻu ʻo fakahoko e fatongia ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi pē kuo mole e kakai ia naʻa ku faʻa falala ai. Toe pē ʻa e ʻAfiona ko e maka ʻoku lauikuonga. Fakamolemoleʻi au mo hoku founga. Ko e fāmili Tēvī, kau kiʻi ongoongo. Ko homau tala, ko e ongo mātuʻa, ko Tēvita Heletā ʻAvuna, maʻu hoa ia kia Lesieli Funaki, Lesieli Tufui Funaki, Heletā ki loto Kolomotuʻa. Pea ko ʻena fānau naʻe toko ua. Ko e lahi, ko e fefine, ko Tuitofā ʻi Malaʻealoa, vā ʻi vaka. Pea ko hono tuongaʻane, ko Tēvita Tuita Heletā ʻAvuna. Pea naʻe ʻi ai ʻa hono tokoua ohi. Tokua naʻe loto e ongo mātuʻa ke ohi mai ha tama ke tehina ki ai ʻa Tuita Heletā. Koeʻuhi ko Sioeli Tēvī, ko e foha ia ʻa e tuongaʻane ʻo Lesieli Tūfui Heletā mei Kolomotuʻa. Naʻe ʻomi leva ia ʻo ohi ko e tehina ʻo Tuita Heletā. Ko e ʻuhinga ia ʻeku fotu, kāinga mo e fāmili. Ke u hanga ʻo fakaikiiki atu ʻa e ʻuhinga homau founga. ʻOku ou laveʻi pē foki ne maʻu hoa ʻa Sioeli Tēvī kia Fonuku Tēvī ʻo e tamaiki mei Halahihifo, ʻAhau. Pea ʻoku hangē ʻoku tāmatemate ʻa e foʻi laini ʻo e Heletā mo e Tēvī. Ki he anga ʻeku vakai, meʻa ai pē ia ʻe ʻiloa ʻi Pangai. Pea mo ʻemau laini. Ka ʻoku ou laveʻi e ʻuhinga. Naʻe lahi hono ʻomi ʻe Fonuku siʻi fānau, pea mo e fanga māpuna hono fanga tuongaʻane, ʻo nau fai e tauhi ki Falelahi. ʻOku ou tui pē ʻi he anga ʻeku maʻu vaivai, naʻe faingataʻa kia Fonuku, ke ne ʻoatu e fāmili ʻeiki ʻo Tēvī ke fakahoko e fatongia. Ko e ʻuhinga ia Kamoto, hoʻo nēkeneka he ʻaho ni. Pea ʻoku ou patala tuʻu ai mo e tala ʻo e fanga kui. Neongo kuo nau mole atu, ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻa e hala tālā, Taʻahine Mele Liumainataua, ʻa Kuini Sālote Tēvī. Ko e tuʻunga fale naʻe hangē pē ha hūfanga fakatapu ha tama ʻe taha faʻē taha. ʻA e tuʻunga fale ʻo Vikilani, tuʻunga fale ʻo Tēvī, pea mo e tuʻunga fale ʻo Heletā. Fakamālō atu Ray, pea pehē ki ho tuofefine. Mālō e tauhi. Taʻu 90 mālō. ʻAho ni, fakaʻamua ʻa e ngaahi faʻē ka kuo ʻikai. Ko hoʻomo kei maʻu e mataʻikoloa ko eni, ko e tāpuaki fakalangi. Pea ʻoku ou tui naʻe kau ʻa Mele ʻi he talangofua ki he ongo mātuʻa, he ʻoku fakafolofola pē. Fakafolofola ʻa e fānau ke mou talangofua ki hoʻomou mātuʻa, pea te mou maʻu ha ngaahi ʻaho ʻi māmani ʻoku toe lahi. Fakafetaʻi ʻEiki ʻofa. Ko e ʻuhinga pē ia ʻeku fokoutua fāmili, naʻa ʻekea ʻe ha sola pe ko e hā hoku ʻuhinga, kae fakamolemole atu, ko e pikinga ʻoku ʻikai ko ha kiʻi toto. Ko e toto ʻoku kei tāfeaki. Pea ʻoku mau ʻi heni ke fakakakato, ke mahino, ko e hala pē taha, uho ʻe taha, feituʻu ʻe taha. ʻOku meʻa mai mei ai e fefine birthday ʻo e ʻaho ni, pea pehē kia kitautolu, leva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Mālō Sālote. Ko Fakaafeʻi heni ʻa e tokotaha ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e fāmili faʻē ʻa Mele, ke lava mai mo ia ke fai ʻenau lea. Mālō. ʻOsi pē ʻa e lea fakafofongaʻi fāmili faʻē ʻa Mele, te tau hoko leva ki he dinner, mo hokohoko atu ʻetau ngaahi polokalama fakafiefia. Pea ko koe pē ʻoku ʻi ai haʻo māfana, pea ke kātaki ʻo toki fakahoko mai. Mālō. Mou pasipasi mai ʻa Toutai. Fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fai mei muʻa. Kae ʻatā muʻa mo au ke u fakafofongaʻi atu e fāmili faʻē ʻa e fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni. Ka kimui ā, Mele, ʻoku ou maʻu ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOku ou fiemaʻu pē ke fakahā atu hoku hingoa mo e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu atu ai muʻa. Ko e fatongia ia ko eni, ʻoku ʻikai ke u teitei ofiofi au ai. Ko hoku tuʻunga, ko e vata pē ko e lolotonga, fai atu ki peito. Kae fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tofunga heni kuo lotu ai. Pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku tupunga ai ʻoku tuʻu atu heni. Ko e kiʻi motuʻa ʻoku fakahā, ko hoku hingoa ko Toutai Kamoto. Ko e siʻisiʻi taha au ʻi he tangataʻeiki ko eni ʻoku kamoto he taimi ni. Ka ko ʻeku pikinga mo e tuofefine ko eni, ʻi he ongo mātuʻa, ko Finehafoʻou ʻi Lotoʻā, pea mo Melaia Fifita ʻo loto Kolomotuʻa. Tupu ai e kiʻi fānau ko eni, Fuonuku, ʻa ia ko ia Mele. Ko Losa, ʻoku ʻi ai hono fanga mokopuna heni. Finemotuʻa ʻe taha ko Sālote. Pea naʻe ʻi ai honau tuongaʻane, Fuapau, haʻana e kiʻi finemotuʻa ko ē Taʻutu ʻi he tafaʻaki ko ē. Tupu ai e motuʻa ʻe taha ko Lovai, ʻoku ʻi ai hono fanga mokopuna heni. Ko e siʻisiʻi taha, ko Sione Lā Tuʻila Kamoto. ʻA ia ko e siʻisiʻi taha ʻene fānau. Mo e tuofefine ko eni ʻoku Taʻutu ko eni. Ko ʻema pikinga ia mo e tuofefine ko eni ʻoku tau lūnuku mai he efiafi ko eni. ʻOku ou manatu melie ki he faʻē ko ē, ki he tuofefine ko eni. Taimi naʻe fekau ai ʻe Kuini Sālote ʻemau kui ke ʻalu ki Hihifo ʻo tauhi e kāinga ko eni ʻo ʻAʻau. Pea ʻalu ai ʻeku tamai, mo e tamai ko eni ʻa Halavai, fefine ko ē ʻoku Taʻutu he faʻē ko ē. Nau muimui ʻo nau nofo mo ʻenau tamai. Kae nofo pē fakatuofefine ʻi kolo. Ka ʻoku ou manatu melie, ko e Tokonaki pe ko e Falaite kotoa pē, siʻi Haʻapai ange, naʻe kau pē mo Mele, naʻe nofo pē ʻa Mele ʻi ʻAʻau, fetuʻutuʻu. Nau siʻi Haʻapai ange ke nau fai tangata. Pea talu mei ai mau feʻofoʻofani ange ʻemau nofo. Ko e mautolu naʻa mau ʻi ai, mau fakaʻositaʻu he taʻu kotoa pē. Fānau mo fetuʻutuʻu ko ʻenau Haʻapai maʻu ange pē ke fakaake ʻemau tangataʻeiki. Pea ko e hā ha meʻa lelei fakatuʻunga fakafaʻē tangata ʻa Mele ʻoku maʻu. Ko e fekau au, pe ko e fanga fānau ʻa Fuapau, mou heka ki kolo. ʻAve, ko e kau hopa, pe ko e hā pē ha meʻa lelei ʻoku nau maʻu. Mau ʻalu ki ʻapo Palatevi, ʻalu ki ai, ʻalu ki ʻapo Pamela. Fakatotofu. Fānau ʻo fakatuʻupakē. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ou fiefia ke u tokia fatongia ke u hāʻele hake ai. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu Mele kiate koe. Mau lele mai mei Wellington mo e fānau, fanga mokopuna. Fiefia lahi ʻi hoʻo aʻusia e fuʻu taʻu. ʻAmusia koe, kuo ke aʻu ki he taʻu 90. Ko au ia mo Lei mo Simione meʻa, mau feifeinga atu mautolu pe te mau aʻu ki he taʻu ko ena. Ka ʻoku ou talaange pē kia Lei, ko e lotu lelei pē, ko e ʻofa ki he ʻEiki, te tau aʻusia e ngaahi fuʻu taʻu ko eni, fakakoloa ko eni. Ko hono fā kātoa, Mele, mau salute atu kiate koe. Mau ʻofa lahi kiate koe. Pea mau ʻi heni, sio ko e fanga kiʻi mataʻi ʻafio, tangutu mai mei mui ko e tokolahi. Ka ʻi ai ha tōnounou, ʻomai kotoa kinautolu ki heni ke fakakakato homau fatongia. Ko ia pē kiʻi lea, tuʻa atu. Mālō, fakamālō kia Toutai, ʻi he lea fakaʻofoʻofa kuo fai. We still have time before dinner will be served, and I appreciate each and every one of you for bearing with us and being so patient. I know that the best part that everyone's come for is yet to come, but if you just bear with us, you won't be disappointed. Just in this short space of time, mahalo pē ko hoʻomou meʻa mai pē that Nana Mele is getting a bit restless. So I'm gonna give her an opportunity to sing. He ko e meʻa ʻoku manako maʻu pē ʻa Mele ke fai, ko e lotu, lau Tohi Tapu, mo e hiva himi. Pe ʻoku kei manatuʻi, pe ʻoku hiva loi, ka ʻoku kei fiefia pē ʻa Mele ke fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka te u tuku he kiʻi taimi ko eni ke mou huaʻi mai, kae hiva mai ʻa Mele ʻene kiʻi hiva ʻoku faʻa manako ke hiva. My God loves me, and oh, ʻikai ke fie hiva Mele ʻaho ni. Rainbow shines through. Ke hifo ʻi he taimi ni ʻi hoʻo tapu. ʻAi hono leʻo ke hifo ʻi he taimi ni ʻi hoʻo tapu ʻaki ʻe Sīsū. Remix version. Amen. Mālō, mou pasipasi maʻa Mele. Ko e ʻaho kotoa ko e hiva, ko e ʻaho kotoa ko e hiva, pea aʻu ki he ʻaho lahi ʻikai ke fie hiva Mele. Anyway, kātaki ko e kole pē ki he DJ, ko eni ʻoku malavalava mai pē ngāue ʻaupito, ko ʻene maau pē ko e hoko atu ke tau maʻu meʻatokoni. Mālō DJ. Thank you for your patience. Dinner is now ready to be served. Can I please invite Faifekau Tai Tuinukuafe ke meʻa mai ke fai e lotu tāpuaki ʻi he maʻu meʻatokoni. Mālō. Let us pray. Father God, we thank you for your many blessings. We thank you for your presence here. We thank you for who you are and for what you are. We thank you for the great time that we have and the blessings of having Auntie Mele celebrating her 90th. We give you thanks and honor and praise. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu ke taʻengata pea taʻengata he ʻOtua lahi ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ki he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku mau ʻi heni ke fakafiefia ki he laumālie lelei ʻAunty Mele ʻi he efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi atu he meʻatokoni kuo tuku homau ʻao, fai tāpuekina ia, mālohi homau sino ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Thank you, Tai. This is probably the moment everyone has been waiting for. Our VIP table to Mele Lahi, ʻIlimalei, Lady Tuʻivakanō, Sipone, mo Faifekau Niuselu, kuo ʻatā e tēpile, mālō. I would like to call, we will have the DJ be playing the music while we have table number 5 and number 2 and number 4 and number Sālote's table. You guys can start the dinner, and then after that, everyone can just, I'll come and tap you for the next table. So the table numbers that I've called out, please can you make your way over? Kae hokohoko atu ʻetau maʻu meʻatokoni. Mālō DJ. Thank you. Hello. Holo pē hoʻomou maʻu meʻatokoni, ʻoku ou tui pē ʻoku mou fiefia he meʻatokoni, pea ʻoku kei toe lahi pē, ko kimoutolu pē ʻoku would like seconds. There's still plenty of food available if you'd like to have more food. So please don't be shy. At this stage, we would like to open the floor for anyone who would like to say any words or any items. Just let me know. But I would like to give this first opportunity to Ilimalei to open our floor, and then everyone can follow from her. So let's give Ilimalei a round of applause, of encouragement. Holo pē hoʻomou ʻilo, fāmili kotoa pē ʻo Mele he efiafi ni. Kae ʻatā kiate au ʻa e finemotuʻa taʻeʻiloa mei Haʻavakatolo, ke u fai atu ha lea fakamālō ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻeku tuʻu pē, ko ʻeku māfana. Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi he tauhi hao mai ʻo tau lava ke tau lōnuku ʻi he feituʻu ko eni ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e fefine ko Mele Niu mei Taunataua, ʻa Kuini Sālote Tēvī. ʻOku ou kole ke fakatulou ki he ʻOtua ʻi heʻene tauhi kitautolu, neongo ʻetau taʻetaau, kae ʻumaʻā e finemotuʻa ʻoku lea he efiafi ni. ʻOku ou kole ke fakatapu atu kia Lady Tuʻivakanō, ʻene meʻa mai he ʻaho ni ke tau kaungā fakafiefia ʻa e ʻaho ʻo ʻetau kui ko eni. ʻOku ou kole ke u fakatapu atu ki he haʻa faifekau, ki he faifekau Fīnau, Niuselu Fīnau, fakatapu atu ki he feituʻu na, kae ʻumaʻā ʻa ʻIloa, pea mo e haʻa faifekau kotoa pē. Mālō hoʻomou lava mai, hoʻomou meʻa mai he efiafi ni ke tau fakafetaʻi kia Sihova, koeʻuhi ko e fefine, pea mo e kui fita ko eni ko Mele Tēvī. ʻOku ou kole ke fakatapu atu, fakamālō ki he fāmili ʻa e tangataʻeiki ʻa Mele, fāmili Heletā, mālō Sālote hoʻo kātaki he efiafi ko eni. Ko e kiʻi finemotuʻa ko eni, ko e kiʻi finemotuʻa ko e mokopuna pē au ʻa ʻAhomeʻe. Ka naʻa ku lele mai pē ʻaho ni, naʻe ʻikai ke tonu ke u tangutu au ʻi he tēpile ʻuluaki. ʻOku tonu ke ʻi ai e fāmili Heletā, kae ʻumaʻā e Tēvī. ʻOku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he fakamātatuʻa ʻoku fai ʻe he finemotuʻa ko eni ʻi he efiafi ni. Hūfanga pē he lotu mo e ʻofa ʻa e fāmili ʻemau kui ʻiate kimautolu. Ko ʻeku tuʻu he efiafi ni, ʻoku ou fie fakafofonga pē fanga mokopuna, fānau, he ʻoku toe pē e fānau Sālote, kātaki fakamolemole. Fakafofonga atu ʻa Betsy, kae ʻumaʻā siʻi pāpā, Kamelia Lino, siʻi fai mai mei Hauaiʻi, kae ʻumaʻā Lineni. Mo e kau faʻē huki kotoa pē, kau kamoto, fakafetaʻi kia Sihova hoʻomou loto tō ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi kamoto, kae ʻumaʻā fāmili Vikilani, hoʻomou fie kaungā fakafiefia ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e aʻusia ʻe Mele Tēvī hono taʻu 90 tupu. ʻOku ou fakamālō lahi kia ʻEvelini, he tauhi ʻi he ʻaho kotoa pē. Neongo ʻoku ʻikai ke lava hamau fatongia ki homau kui ko eni, naʻa ne ʻofaʻi kimautolu kotoa pē, hangē pē haʻane fānau. ʻOku ou fakamolemole atu Mele, ha anga naʻe fai kia koe. Hūfanga pē ʻi he lotu mo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni Mele, ko ia ko e kolosi pē. ʻOku ou kole ke u fakamālō heni ki he kau fefine ʻo loto Nukuʻalofa, kae ʻumaʻā ko e fāmili. ʻOku ou kei siʻi, ʻikai ke u laveʻi e connection kātaki, ʻa e fehokotaki fāmili. Ka ʻoku ou fakamālō kia Katolika Mani, kae ʻumaʻā Kaeʻumaʻā Fātima, ʻIka Tonga, kaeʻumaʻā ʻUngatea, Malupō Toʻamalekini. Fakafetaʻi hoʻomou meʻa mai he efiafi ni ke tau fakafiefia ʻa e taʻu 90 ʻemau kui ko eni, ka ko ʻemau kui fai tōnunga kiate kimautolu kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha lea moʻua pe feʻunga mo kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai he efiafi ni. Kole fakamolemole pē, ka ʻoku ou kole pē ke u hūfanga pē ʻia Sīsū ʻi he efiafi ni. Ko e tuʻu pē ko e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai ʻi he efiafi ni. Mālō ki he fāmili ʻElesa, ʻoku ou ʻilo lelei hoʻomou tauhi kia Mele, kaeʻumaʻā siʻi Simione, pea mo Vunga, pea mo ʻOtilī foki. Siʻi ʻOtilī, takakakau holo pē he fai e puʻi. ʻOku ou fakamālō kiate kimoutolu fāmili faingataʻa kau Kauli. Fakafetaʻi Salesi hoʻomou meʻa mai he efiafi ni. Ko e koloa kiate kimautolu, ʻemau sio ʻaki homou fofonga. ʻIkai ke ʻi ai ha lea maʻu pe moʻua ki ai. Ko e fakamālō pē mo e hūfanga. Pea ʻoku ou kole ki he ʻEiki Māfimafi ke ne tāpuekina kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai he efiafi ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fefine ʻo Tēvī, Halataufāhau. Ko au, ko e mokopuna ʻo Kamoto Laifone, ʻa Hautameeingo. Pea ko au, ko e vāhenga au ʻo Palasi. Maui, Tahiti, Talitupitane. Pea ko au sio, te ʻi ai ha toe kuini ʻi heni, te u ʻalu lea ʻo talanoa kiate kimoutolu. Ko hoku hingoa, ko Mele Liumena Taoa ʻa Kuini Sālote Seveni Tēvī, ʻofa atu. He Tohi Tapu ko e Puleʻanga, ʻoku hingoa ai ai. Toe pasipasi maʻa Mele, mālō. Te u tuku eni e faingamālie kia Sālote, mālō. Fakamolemole atu. Ki he fefine ʻo e ʻaho. Kae fakahoko atu e kiʻi fatongia tuʻa ʻo e taʻokete ʻo Sioeli Tēvī. Ne taʻomia ʻiate au ke u fakahoko atu ʻanenai he fakahohaʻa. Ko e ʻuhinga ʻo e nofo Halataufa ʻa Tēvī, ko e ʻomi ʻe Heletā ke ofi ki hono taʻokete, ke ofi kia Tuita. He ko e kuonga ko ia naʻe ko e tangata Tēvita Heletā Ulo ʻo e ʻOtu Felenite, naʻe maʻunga mo fai fatongia ki he hau ʻo e fonua. Pea koeʻuhi ko ʻene fai fatongia ko ia, naʻe tō ai hono ngaahi kelekele, kelekele lahi ʻi loto Nukuʻalofa. Ko e kelekele ko eni ʻoku maʻu ia ʻi Halataufa, tuliki ki he Hala Sālote, Hala Vahaʻakolo, Hala Tuʻi, pea mo e Hala Uelingatoni. Kātoa e ʻū hala ko eni, naʻe maʻu ʻapi ai ʻa Tēvita Heletā ʻa Vuna. Pea naʻa ne ʻomi leva hono kiʻi tehina, ko Sioeli Tēvī mei Kolomotuʻa, ke nofo ofi atu kia Tuita ʻi he Hala Tāufa. Ko e ʻuhinga, toki maʻu hoa ʻa Sioeli Tēvī kia Fōnuku pea mei ʻAhau. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ʻe Kamoto. Ko e ʻaho ni ʻoku ou salute au kia koe. He ʻoku mahino hoʻo tauhi tama, mo hoʻo fakahikihiki ʻa e fānau hoʻomo meitanga. ʻIsa ko hotau tala pē ia ʻa e Tonga. Pea ʻoku ou fakamālō atu ai Kamoto, ke u piki uma, vae manava atu kia koe ʻi he ʻaho ni. Ko e fakahohaʻa. Pisila Heletā Maka, kātaki ʻo lava mai ki loto. Taʻahine Mele, ʻoku moʻua homau sino ke fai ha fakafiefia. Ka koeʻuhi ʻoku lolotonga hoko ʻa e fakaʻeiki ʻa e fāmili Heletā ʻi ʻAmelika. Pea ʻoku toki fakahoko ʻa e ouau tanu ʻi he ʻaho 13. Pehē ni pehē, heʻikai fai haʻamau tauʻolunga. Ko e fakaʻapaʻapa ki he foha ʻo Kailahi Heletā kuo ne tō tau ʻi Sacramento. ʻEvalingi, siʻi homau ivi, ke fakafōtunga atu ʻaki ʻa e tauhi ʻoku ke fai. Ka ke kātaki muʻa lava mai ki loto, ke ʻoatu e kiʻi koini, ko e kiʻi koini kapa ʻa e faʻē masiva, ke hoko atu ʻaki hono tauhi. Pisila, kātaki pe ko fē ʻa ʻEvalingi. ʻEvalingi, ko e kiʻi sila pē ena ʻoku ʻoatu. Mālō e tauhi. ʻOfa lahi atu. Leva e fakahohaʻa kau tatau atu. Fakamālō atu kia Sālote, mo e fakafofongaʻi mai e fāmili Heletā. Ko e kole pē ki he DJ kātaki ke tā mai e fasi ʻe taha, kae lava mai ʻa e tauʻolunga fakaava e efiafi ni. Mālō. Sini mama. Kole atu ki he taʻahine tauʻolunga ke lava mai ki loto. Kātaki. Mou pasipasi mai ʻa ʻEtina, ko e great granddaughter eni ʻa Mele Tēvī. Pasipasi mai ʻEtina. Mālō. Mālō ʻEtina, siʻi fakameʻite ki hoʻo kui ua. Kātaki ko e vakai atu kia ʻOtili mo e fāmili. Kapau ʻoku mou maʻu. Ko e dessert table kuo ʻosi ʻatā, ko kimoutolu fiemaʻu hikinga ua, ko eni kuo ʻatā e tēpile hikinga ua. Kei toe pē mo e meʻatokoni, ko ia pē ʻoku toe fiemaʻu ha meʻatokoni, ko e tēpile eni ʻoku kei ʻatā. Kole pē ki he DJ ke taaʻi mai pē ha foʻi fasi ʻe taha pe ua, kae hoko mai e fakameʻite hoko. Mālō. Mālō e lelei, ʻoku oko atu ʻeku lea kia moutolu, mālō e lava mai. Ko e fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki, kae fakatulou atu. Kae fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga masiva ko eni. Kaungā fiefia pē ʻi he hokosia hoku mehikitanga ko eni hono taʻu 96. Kimuʻa pea hoko atu e kiʻi tauʻolunga, ʻoku ou fie fakahoko atu pē ʻeku ʻA e meʻi tānaki ʻena hoku connection mo ia. Naʻá ku lele atu ki Fisi, kei siʻi ʻo ako ai. Ko e meʻi tanga ni naʻá ne hanga tauhi au. Fuofua kosi hoku ʻulu, ko e kosi he meʻi tanga ko eni. Pāhia pē ko ē ʻa Mele he helu he pongipongi kotoa, ʻo vale pē au ʻo tuʻu he kosi au tuʻakia. Nana, fakafetaʻi muʻa Nana naʻá ke ke tuʻu he kosi hoku kia, kae tuʻu pē he laʻi ʻulu. Ka ko ia ē Nana ʻoku mau, ʻoku ou haʻu. Siʻi ʻomai ʻoku taha fānau ke kaungā fiefia mo fakamālō atu kiate koe, Nana, fanongo mai, tuku e talanoa, ke kei leangataʻa pē. Mau lele mai ko eni Nana. Mele Liumenatava, kātaki fanongo mai ʻoku ou lea mai kia koe. ʻOku ou haʻu ke fai ha kiʻi tauʻolunga fakafiefiaʻi ho ʻaho. Ko eni ʻoku mei haʻu. Heʻikai ke lea ko ia. Toki lea pē ko ia. ʻIo. ʻIo. Look at me. Sia mai Nana. Sit beautiful kau tauʻolunga ke ke siʻi fiefia, hē? ʻIo, ko ia. Ko ia ai, ʻoku ou kole atu ke, ko e kiʻi koini ko eni ʻoku mau haʻu mo ia. Ko e tātā pē he lalo kāsia. Mau lele mai mo ia. Ke foaki atu pē ia kia ʻEvalini, he ko ia ʻoku ne tauhi ʻa Nana. Nini, haʻu koe ʻo ʻave atu e kiʻi sila ko eni. ʻAlu ʻo kumi ʻa ka, manatuʻi ʻa Nana, saiʻia pē kai haka. Pehē pē kau haʻu ʻa Nukuʻalofa, nau kai tātā pē, ko e kai haka. Nini, hoko atu e tauhi ʻo Nana, ʻoatu e kumi ʻa ka kiʻi foʻi mā. Siʻi ʻai ka. Ka pongipongi Nana, he ko e fefine naʻe kai pongipongi. Ko ia ai, ko e kiʻi taha pē eni fānau ʻa Naise, ke haʻu pē muʻa ʻo taaʻi e fasi ko e hala vuna, ko e fasi ʻena ʻe mei ai e fefine ni he taimi ko ē. Ko ia ai, hala vuna ʻoku tapa sioʻata Mary Tavia mo hono kuonga. ʻOfa lahi atu. Thank Mele, ʻoku ou tuku e faingamālie ko eni ki he faʻē ko eni. Mālō. Fakatulou atu, fakatulou atu ki he haʻofanga. Pehē foki ʻoku ou hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ko eni, ʻe fai hano kiʻi fatongia. Ko kimautolu foki, ko ʻemau fanga faʻē, ko e fanga kāsini ia ʻo Fōnuku. Pea ko e tokolahi ʻaupito, pea ko e kaumeʻa feʻofoʻofani ʻemau fanga faʻē. Ko ʻenau tuʻu, ko e pule ko ē ʻia nautolu he fanga faʻē, ko Heuifanga ʻAhomeko. ʻA ia ko e fehuhu ia pe ko e teu fakalea ko ē ʻa e Kuini Mataʻaho. Pehē kia Sālote Filakepa, Kauai, ʻAlalatiume. Pehē kia Fōnuku. Ka ko e fāmili eni hoku hoa. ʻIo, ko mau taki eni. Ko e taki eni fāmili Kaho, Robin Tumakano. Pea ko e hangē ko Fōnuku, ki heʻene fānau, ʻi ai ko eni ʻa Mele Liu mei Nātaua ʻa Kuini Sālote. Pea ko ʻemau, ʻoku ou hohaʻaʻia au kāinga. He fineʻeiki ko ē, teʻeki ke tō e laʻā. Ma Sāpate ko ma ʻaho, ko Sāpate eni ʻo mau ʻaho fitu. Talamai ʻe ia kia au, fai mo ke ʻalu ko ē kuo ʻosi tō e laʻā. Sio atu ki he laʻā kuo tō. Kuo tō e laʻā fakakū. Pea ko e ʻuhinga ai ʻeku siʻi tuʻu hake. Pea ko e fanga faʻē ko ia, ʻe pule pē ʻa Heuifanga ʻiate kinautolu. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAlalatiume, ko Losa, Haifua, pea mo ʻAna Malia, ko ʻema faʻē ia ʻAna Malia Kaho. Ko au pē mo e fineʻeiki ko ē mo Liu mei Tupou kei toe, mo e kiʻi fefine ʻe taha ko Hoangu Faleono. Naʻe toki pekia homa tokoua lahi ia, Nightingale ʻo Tonga, Tuʻimala Kaho. Pea ko ʻemau faʻē foki ko e punake mo e faʻu hiva. Pea ʻoku faʻu hiva pē ki he fanga ʻalo ko ē ki Palasi, mo e ʻū pē ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo e tuʻi. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ha meʻa ki Vangavanga. Talamai ʻe ia naʻe talaange ʻe Heu, mou nofo ki lalo ko au pē taha te u tuʻu he ʻoku ou poto he fai hiva. Ka ʻoku ou tui au ki ai, meʻa kotoa pē. Ko e moʻoni ia naʻe fai hiva pea punake ʻemau faʻē. Ka ko ʻena vāofi mo Fōnuku taʻe hano tatau. Ko e ʻalu ange ko ē ʻa Fōnuku ki he lotu ʻo ʻIngilani, ʻosi pē pea luelue ange he hala. ʻO ka ke ʻalu pe ko e hala Fatafehi, pe ko e hala meʻa ʻoku aʻu ange ki he hala Lavinia ki heʻemau faʻē, ʻo aleaʻi ha meʻa ke fai ha pō hiva ki Vangavanga. Ko ia ai, Mele, ʻoku ou pehē ke ʻai ke fai muʻa hamau kiʻi tālunga neongo te mau mamao Sāpate, ka ʻe toʻo hoku lakanga he ʻaho ni. Kae fai pē muʻa ha kiʻi tauʻolunga fakafiefiaʻi ho ʻaho. ʻOku ou toʻo mai ʻa e Saame 103, veesi ʻuluaki, Mele. ʻOku pehē, fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Ka ʻi ai ha meʻa ia ʻe taau ke tau fai he ʻaho ko eni, ko ʻetau fakafetaʻi pē kia Sihova. ʻEtau malingi mai he ʻaho ko eni, ʻo toe ʻomai ha fuʻu ʻaho mahuʻinga pehē ni. Pea ko ʻetau fakaʻamu ki he kahaʻu, ke toe pehē ha taʻu pehē ʻi he kahaʻu. Ka ʻoku ou kole atu ke taaʻi mai muʻa ke fakatulou mo e fanga tapu. Sau ʻi lunga. Ko e fasi pē kau Kaho. Ka tuku ke taaʻi mai muʻa ki fasi ko ia. Ko ia kotoa pē fāmili ʻo Fōnuku, mo ʻemau fanga faʻētangata, Kamoto mo Haifua. Mo ko e fai pē ko e tālunga pea mo ma fakapale ia ko e paʻanga kotoa ke ʻalu kia Mele. Ko ia pē kiʻi lea, tuʻa ʻofa atu. ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa taʻiloa ko eni ke ne fakahoko atu e tauʻolunga ʻa e fanga ʻanau mo e fanga mokopuna, e fanga faʻē tangata ʻa Mele Tēvī, fefine birthday ʻo e ʻaho ko eni. Teʻeki ai ke fakahoko ʻemau tauʻolunga, ka ʻoku ou fakahoko atu e finemotuʻa ko eni, ko hoku hingoa ko ʻAmelia Halavai Kamoto Hola. Ko e ʻofefine au ʻo e faʻē tangata ʻo Mele Tēvī. Ko ʻemau lele mai mei he Lausiʻi ʻi ʻAhi ʻo ʻUlakai, pea mo e ʻapi ko Kapetā. Koeʻuhi ko e Mele, fakamolemole pē, ko e tuʻunga eni e tauʻolunga ʻa e fanga mokopuna, ʻa e fanga faʻē tangata ʻa Mele. Ko e ongo fefine ʻoku tupu ai ʻa e fanga faʻē tangata ko eni ʻa Mele, ko Fifita, naʻe mali ia mo Finehalafoʻou, pea mo e fefine ʻe taha ko Sina, naʻe mali ia pea mo ʻIsileli Tupou ʻo Kapetā. Ka ʻoku mau ʻi heni ke mau ʻomi ko e fanga holoholoʻanga kimautolu ʻa Mele. He ko e kau fefine ko e lahi taha ko Fōnuku, hoko ki ai Sālote, hoko ki ai Losa Halaʻunga, mātuʻa tangata ko e lahi Henele Maʻafu. Pea hoko ki ai Sione Fuapau Kamoto, ʻoku ʻi ai e finemotuʻa ko eni ʻoku fakahoko ko eni, pehē kia Lōvai, pea mo Sione Kamoto, kātoa kinautolu ʻoku ʻi heni ʻenau fānau, fanga mokopuna, mo kimautolu kotoa ʻoku mau ʻomi ke fakahoko ʻemau tauʻolunga Mele he efiafi ko eni. Mele, ko ʻemau tauʻolunga ko hono tekiteki, siʻi e meʻa ia ʻoku mau maʻu ke foaki atu. Ko e kiʻi tola pē 2000. ʻEvelini, kole atu kia koe ke ke haʻu, ʻoatu e sila, ke fai ʻaki ho fatongia ki siʻi tama homau mehikitanga. Pea ka ʻoku siʻisiʻi ena Mele pe ko ʻEvelini, sio mai pē koe ʻEvelini, ko e kau tuʻunga vaʻe eni, ʻoatu ha taha ki ha teuli ke maʻu ha foʻi māketi ʻa Mele. He koeʻuhi, ko e ʻofaʻanga pē ia ʻa e mātuʻa tangata, ʻa ʻenau fanga tuofefine pea ko eni, neongo kuo nau ʻosi kotoa, mautolu eni ʻoku mau ʻomi ʻo hoko atu ʻo e fatongia he efiafi ni. Ko e fanga mokopuna eni ʻe siʻisiʻi taha ʻi he fanga faʻē tangata ʻa Mele, ko Sione Kamoto, ko eni ʻoku nau fakahoko ʻemau kiʻi tauʻolunga he efiafi ni, tuʻa ʻofa atu. Because of time, I'm gonna take this opportunity, prompted by happiness. Ko hoku hingoa fakahoko atu, fakatapu atu, hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē. Ko hoku hingoa, ko Kamelia Lino Zoka, ko e tama au ʻa Pamela, ko e tokoua lahi ʻo e taha ʻo Mele Tēvita. Ka ko ʻeku tuʻu, ko ʻeku māfana he lea ʻa e kau Hihifo. Ko e fāmili ʻo Fonuku, ko e fāmili feʻofoʻofani. Talu e tupu hake ʻi kolo pea mau hiki ki fasi ʻo nofo he ʻapi hoku ʻankolo ko Mākoni, pea mau hiki ki Homakelikao ʻo nofo ai. Talu ʻeku tupu mo ʻeku laveʻi hono taki au heʻeku kui ki ho lotoʻā, haʻi hoku kiekie pea mau lele atu ki lotoʻā, ʻo ʻiloʻi ai ʻa ʻAna Malia mo Takipō, mo e kau fefine ʻeiki lotoʻā Veisinia. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lea, ko e talu ʻeku tupu mo ʻeku sio ʻi he fanga tuongaʻane ʻo Fonuku heʻene hiki kimautolu, ʻaho naʻe hoko ai ʻeku mali ki he pālangi, naʻa ku siʻi ō ange mo e ngaahi pola ai pē mo e hiki ʻo Fonuku. Ka ko ʻemau tupu, ko e fānau ʻa Tēvita naʻa nau feʻofoʻofani. Pea naʻa ku ʻilo pē ʻa Vikilani, laveʻi mo e Halaʻapiʻapi pea mo Manakovi, Latai. Ka ko e lahi taha he fānau ʻa Tēvita heʻeku manatu ʻaʻaku naʻe lahi e kakai ʻa e kalasi naʻe ʻosi mālōlō atu. Ka ko ʻeku maʻu lelei pē ko e lahi taha ko Tōmasi, Hokafetutuki, pea Paula, pea Pamela, pea Mele Tēvita, ʻikai ko Sunipa, pea Mele Tēvita, pea Maʻata, pea Peti, pea ʻEliki, pea ko e siʻisiʻi taha ko Tēvita, naʻe ui pē ko Tēvita. Ko ʻemau tupu hake ʻi kolo, ʻoku tangi hoku loto he ko e fāmili feʻofoʻofani moʻoni. Pea naʻe ʻi ai ʻa ko Lupe Sekitoa, naʻe mālōlō ʻene fineʻeiki pea naʻe ʻoange pē ʻe Sita mo Felakutau ʻo ngaohi ko e tokoua ʻa Pamela pea mo Fetutuki pea mo Mele Tēvita. Pea ko ia ai ʻemau tupu hake, naʻa mau vāofi ʻaupito mo e fānau ʻa Lupe Sekitoa. Pea ko ʻOtolose, mahino lelei pē kiate au he talu ʻeku tupu hake, naʻe faʻa puke loi hoku kiʻi tuongaʻane ko Saimone ʻi fasi. Pea ʻalu maʻu pē ki he ʻapi ʻo ʻOtolose, tā ko ē tauhi lelei ia ʻe Vika ʻo ʻoange ʻene lēmani pea mo ʻene pisikete ʻo toutou puke loi ai ʻa Saimone ia. Ka ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu he ʻaho ni, ko e māfana pē ʻa e loto he ʻofa. Mo manatu atu kia kimoutolu kotoa, talu e tupu mo e sio kia Lopini pea mo ʻElesa, fāmili motuʻa Puaka, ʻa e anga e tupu hake. Pea mo e hapai maʻu pē ki lotoʻā kia ʻIlima, ko e fatongia ke fai. Ka ko e tupu hake pē, fakamolemole atu ʻikai ke lava e ngutu ke tala atu ʻa e fiefia hoku loto ʻi hoku ʻaniti ko eni ko Mele Kafituila mei he Halataufa Tēvita. He ko e hingoa pē naʻa ku ʻilo talu ʻemau tupu. Ko Mele naʻa ne faʻa tā maʻu pē mautolu he taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻemau ongo mātuʻa, pea fakakikilaʻi mautolu ke tapu ke tala kia Pamela mo Viliami. Pea tala tukiʻi au he ngaahi sivi mo e ngaahi meʻa kotoa. Toki ʻilo au kimui, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ki heʻetau moʻui, ko e faʻu ia ʻa e ʻOtua, fakatatau kitautolu ki he taimi te tau ʻalu ai ki māmani ʻo ako mo e ngaahi meʻa pehē. ʻEku fakakaungātāmaki he meʻa ʻoku ou kau ki ai, naʻe lahi e kakai naʻa nau siolalo kiate au ko e ʻuhinga ko e Tonga au pea ko ha pālangi au. Siolalo ko e meʻa kotoa ko ia, tā ko ē kuo ʻosi hanga ʻe Mele Tēvita ʻo teuteuʻi au ke u loto lahi, ki he taimi ʻoku nau lea kovi mai kiate au, ignore. Taimi ko ē ʻoku nau siolalo mai kiate au, ignore. Ka te lotu pē ki he ʻEiki, ke ʻomai e ivi, ke fai ʻaki ʻetau ngāue ʻi māmani. Because at the end of the day, our real home is heaven. Ko ʻetau nofo kotoa ko eni, ko e meʻa fakamatelie kotoa pē. ʻI ai e ʻaho te tau mālōlō ai. Pea ko e ʻaho ʻetau mate, we should be rejoicing because we are going to the waiting place. Amen. ʻOfa atu. Mālō Kamelia. I'd like to take this opportunity, kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakalea mai kau, te tau hoko atu pē ki he tauʻolunga fakaʻosi. ʻO kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakalea mai, pea u tuku e faingamālie ko eni kia Simione. Mālō. Kole pē ke u toe fakamalumalu atu he tala kuo kāpui, kae fakakakato atu muʻa e fatongia ʻa e kiʻi motuʻa ni. ʻE fai pē ha kiʻi tauʻolunga. Ko e tauʻolunga eni ʻa Liu mei Nataoa, Kuini Sālote Siʻi. Ko e siʻisiʻi taha ia ʻeku fānau ʻoku fakahingoa kia Melelahi. Pea ko e tauʻolunga ia ʻoku anga pehē ni. Kātoa pē ʻa Liu, ko e ngaahi tokoua, fānau, mo e mokopuna. Ke nau fakakakato atu pē ʻa e fatongia ki he mehikitanga ko eni. Ko e kui ko e faʻē. Ko e ʻuluaki ʻo e fatongia, pea mo e ua. Ko e ʻuluaki ʻoku fakafofonga pē ʻe Liu ʻa hoku teuteu. Mau ʻi heni pē ke fakakakato homau fatongia ʻo taʻataʻalo mai ʻa Vaihola. He ko Tōnolo ʻoku ʻikai ke lava mai, ʻi ai e kiʻi challenge ʻoku kau ai. Ko e anga ia e fakamatala, mahalo ʻikai ke maʻu ha fea ke haʻu. He ko Sāteki, ʻoku ʻikai ke maʻu haʻane visa ke haʻu ki Nuʻusila. He ko Tupou, ʻoku fai ʻa hono sivi suka ʻona. Ko au pē ʻoku ou moʻui lelei ʻoku ou ʻi heni. Pea mo ʻOtili. ʻEke, mou fakafofonga atu pē e taʻokete, pea mo e ngaahi tehina, ʻa e finemātuʻa. ʻE mau fiefia ke fakakakato e fatongia ko eni. Kole atu kia ʻEvalini, lava mai muʻa ʻo hū atu hoku teuteu ia Liu mei Nataoa, Kuini Sālote. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua ʻi heʻene taulama hao. Kau mālie ia Nana, ʻoku ʻi ai kitautolu ke tau toe kau, mo tau toe fakataha mai, pea mo fakamāfanaʻi ʻa hotau fāmili. Hangē pē ko e meʻa ko ia ʻoku tokanga ki ai ʻa Sālote, ʻe moʻoni, moʻoni. Ko e nofo pē ʻa fāmili. Taʻe fale taha pē he ʻaho ko ē. Hangehangē ʻoku kamata ke ngālokuloku, ka ʻoku ʻikai. Tau fakafetaʻi ʻoku ʻi heni ʻa Melelahi ke ne uki mai kitautolu ke fakakakato hotau fatongia. Pea ʻoku kei maʻu pē ʻe ʻEliki ʻa e moʻui. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ʻo e ʻaho ni. Kole atu kia ʻEvalini ke toʻo atu e kiʻi maʻotoʻota ko ena ia Liu mei Nataoa Siʻi, ʻe fakakakato atu ʻa e fatongia. Vaihola kuo ne taʻataʻalo mai. Kuo ne maʻu pē nonga mo e fiemālie mei he fakaongosia. ʻIo. pē teuteu. Ko e ongo kaunanga ʻoku na fai e tauʻolunga. Ko Sesilia, ʻoku ʻiloa ia ko Tita. Ko e taha e fanga mokopuna, pea mo Tupou. Tau hingoa ʻa Tupou, ʻia Tupou siʻi ʻiate au. Ko e fakahingoa ʻa Tupou ko ia, kia Tupou Lahi. Taha ia e fānau ʻa Tēvī. ʻOku lolotonga siʻi puke lahi ʻa Maʻata. ʻE toki fai pē e liliu mai mei ai, ne kei maʻu pē e moʻui. Ko e ongo tulāfale ko eni, ko Sāteki Siʻi, pea mo Simione Siʻi. ʻAi pē ke vavevave. Talamai ki muʻa. Maumau atu. kakato atu e fatongia ko eni. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e fakahaka ia ʻe Melekolo, pea ko Melekolo, naʻe teuteuʻi ia ʻe Lineni, pea ko Lineni, ko e teuteuʻi ia ʻe Tuʻimala. Pea ko e folohaka ʻo e ʻaho ni, ko e fakakakato mai pē ʻa e fatongia e ngaahi mehikitanga, meia Tuʻimala ʻo fou mai ai ʻia Lineni, ʻo aʻu mai ki he kiʻi finemotuʻa ko eni ko Melekolo. Ko Melekolo, ʻoku fakahingoa ia ki he taha e ngaahi tuofāfine ʻo Paula, naʻe mālōlō pē ʻoku kei siʻi. Ko e fakamoʻui pē e hingoa. Naʻa tau tofu pē mo Maʻata, mo ʻIsileli. Pea ko e māfana ia ʻo e ʻaho ni, ʻe meʻaʻofa ko eni ʻa e ʻOtua ʻoku fakafou mai ʻia Tuʻimala, ʻo haʻu ai pē ʻi he fānau, ʻo aʻu mai ki he fanga mokopuna. ʻOku ou ʻofa lahi atu, ʻo talamonū atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē, mo fakamonūʻia atu ʻa e toenga ʻo ʻetau feohi. ʻOku ou ʻofa lahi atu e fāmili, ʻofa pē ke kei pehē atu ai pē ʻetau feohi he kahaʻu. Leveleva e mālō. Fāmili, ʻoku ou ʻiloʻi pē kuo mou maʻu lōloa, pea kuo mou maʻu kava mālohi, ka ko e meʻa tēpū ʻetau fiefia. Neongo, we have now come to the end of our program, and I would like to take this opportunity to say thank you to each and every one of you for your patience and for your kindness, especially to ʻIlima Lei, Lady Tuʻivakano, Siboney, and Father Niuselu Fīnau, he kei pukepuke mai ʻetau kātoanga. Te tau hoko atu ki he lea fakamālō, pea ʻosi ko ia, fai leva mo e lotu tāpuni, pea toki hoko atu pē, ko ia pē ʻoku fie hoko atu mo e DJ, pea ko ia pē ʻoku lava ki ʻapi teuteu Sāpate, ʻatā leva e kātoanga. Ka ʻoku ou fakaafeʻi ʻa ʻEvalini ke fai mai e lea fakamālō. Fakatulou atu. Fakatulou atu kiate kimoutolu kotoa. Monū ē ka ko ha monū. ʻEku maʻu ha ʻEiki ʻofa ʻo ne tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ou hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai kimuʻa, kae ʻatā muʻa mo au, kiʻi finemotuʻa ni, ke fai ha fakamālō fakafofongaʻi au mo hoku toʻonga pē. Kae tautautefito ki siʻi fāmili ne nau lava mai mei muli na ke tau kaungā fakataha siʻono fakamanatua mo hono fakafiefiaʻi ʻa e hokosia ʻe Mele Liumeitava ʻa Kuini Sālote Tēvī he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate koe Siaosi Kamakalo he tuku hoʻomo ngaahi femoʻuekina kotoa pē mo e teu ʻa e kātoanga hotau fāmili ʻoku fai ʻi Tonga, ka mo siʻi kakau mai ke tau kau fakataha. Fakamālō atu heni kia Kamelia Lino Saka, siʻo ʻofa mo ke kakau mai mei Hauaiʻi ke tau kau fakataha he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate koe ʻAmelia Taufa, siʻo lava mai mei Tonga ko e fakahoko mai siʻi ʻofa meia Mele Siʻi, Mele Kamoto. Kātaki fakamolemole, ʻikai ke u lava fakamatala, fakalau, lau. Naʻa ngalo ha taha, pea mou ʻitangia au. ʻOku ʻoatu heni ʻa e fakamālō ki siʻoku fāmili mei he ʻotu Muʻomuʻa. Mālō siʻomou lava mai. Pea pehē ki siʻi fāmili Kauli. Mālō siʻomou lava mai. ʻIkai ke ʻi ai ha tauhi ia pe pehē ʻoku toe lelei ange he tauhi ʻa Sihova. ʻOku mou meʻa kotoa mai pē ki he faʻē fita ni ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ko siʻene moʻui ē, ko e fiefia pē mo e hiva saame he ʻaho kotoa pē ʻi ʻapi. ʻOku ʻoatu heni ʻa e fakamālō ki siʻi tuongaʻane ʻe taha pē ʻoku toe, kia ʻEliki, ʻoku ʻiloa ko Tony Kings, mo hono fāmili, siʻomou kakau mai mei ke tau ʻi heni kotoa. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he fāmili Kamoto hono kotoa. Langilangiʻia faʻē he ʻaho ni, koeʻuhi ko kimoutolu. Pea ʻoku ou langilangiʻia pē mo au. Fāmili, ʻoatu ʻa e kole fakamolemole kiate kimoutolu kotoa. Ko homau ngataʻanga ē mo Rehi. Ka ʻoku mou fiekaia, pe ʻoku ʻi ai ha fatongia ʻe ʻikai feʻunga mo kimoutolu, mou fakamolemole ange maua. Fele ʻa McDonald, fele ʻa KFC ʻi ʻOkalani ni, ka ʻoku mou fiekaia, mou toki fakaʻosi atu ki ai. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he teuaki ʻa e Kilisimasi mo ʻetau fononga atu. ʻOku ou fakamālō lahi ki he tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa ʻeku faʻē, fuʻu taʻu lahi ko eni. Pea ʻoku ou kole ai pē ki he ʻEiki ke ne kei fai tāpuekina ange pē muʻa e faʻē, ke ne kei maʻu ʻa e ngaahi tāpuekina mo e ngaahi ʻaho he kahaʻu. Ko e kiʻi ongoongo pē ki he anga ʻeku tauhi. fāmili mo ʻetau teuaki atu ko eni ki he Kilisimasi. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu ki he lea tuku. Pea kuo ʻosi laveʻi pē kuo maʻunono e ʻaho, kae takitaha teuteu ʻene ʻaho Sāpate. ʻOku ou kole ke u fakaafeʻi mai ʻa Father Vaka Loʻamanu ke fai ʻetau lotu tuku, ka tau toki hoko atu. Mālō. Kimuʻa pea tau kelesi, ʻoku ou kole ki he punake Simione, huaʻi mai himi 114, fakamāʻopoʻopo maʻa e fāmili, fai ʻaki ia ʻetau kelesi. ʻOtua Māfimafi, mau fakamoʻoni fakataha pea mo e Saame naʻa mau toki saame ai, ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tumuʻaki, ʻikai ke ʻi ai hano takele, ʻikai ke ʻi ai hano lao lahi. ʻA e ʻAfiona talu mei muʻa ʻi muʻa. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻi he tāpuaki ʻofa ʻa e ʻAfiona, mahutafea ai e loto fale Tēvita mo Kamoto. Mau kātoangaʻi ai ʻa e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻi he faʻē ko eni ko Mele, hokosia taʻu 90. ʻAlu ʻa e ʻaho ni ʻOtua fakahisitōlia, ʻikai ke mau toe fakatahataha ʻi ha taʻu peheni, ʻi ha ʻaho peheni. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, tāpuaki ʻofa, fakakoloa ʻaki ʻa ʻEvelin, Lei, pea mo e fāmili ʻi hono tauhia ʻo e faʻē ko eni. Mau fakafetaʻi ʻOtua, fakalotoa ngaahi fāmili mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e fonua ni, ʻo pehē ki tuʻapuleʻanga, ke nau kakau mai, pea nau aʻu mai, ke tala ai ʻa e langilangi ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, tauhia ai ʻa e faʻē ko eni. Pehē ki he houʻeiki, kau fakataha ʻi hono fakalangilangiʻi ʻa e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke ʻi ai hamau lea ʻe maʻu ke fakamālōʻia ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona pea mo e ʻofa. Mau Mau kei kole pē ʻOtua ho Laumālie ke hifo muʻa ʻo hāʻele ʻi muʻa ʻia Mele mo kimautolu ko e fāmili pea mo e kaungā maheni ʻi he fonongaʻanga ko eni kuo mau takimuʻa. ʻI hono tafaʻaki, ko hono takaua. ʻI hono tuʻa, ko hono maluʻi ia mei he ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga ko eni. ʻIo ʻEiki, pea ke kau ʻi heʻene laka, ko hono hākeakiʻi ia ke fakafetaulaki ki he ngaahi tāpuaki ʻofa ʻa e ʻAfiona, pea ke ʻafio mai pē mei langi na ko ʻemau Tamai, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Fakakakato mai mei langi na ʻe ʻOtua ngaahi meʻa hono kotoa pē ʻoku faʻanaua ki ai Mele, Ray, Evelyn, pea mo e toenga ʻo e fāmili ʻi he houa ko eni. Fakamonūʻia ʻa ia ʻoku taau ke nau maʻu, ʻoku taau mo e finangalo ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e melino ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku lahi hake ia ʻilo hono kotoa pē, ke tauhi ke maʻu homou loto mo homou laumālie ʻilo pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Ko e tāpuaki ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ai pē hoʻo ʻofa ʻia Mele, e fāmili mo kimautolu hono kotoa pē he houa ni, fai pē ke lauikuonga. ʻĀmeni.